Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Քանի որ մեր ուրախութիւնը Տէրոջը մէջն է, քանի որ մեր ուրախութիւնը ինքը կու տայ մեզի, նոյնիսկ երբ որ ֆիզիքապէս մեր սիրտերը կը կոտրի, երբ որ սիրելի մը երկինք կը ղրկենք եւ այնչափ կը զգանք այդ ցաւը, Տէրոջը ուրախութիւնը, Տէրոջը մխիթարութիւնը մեզի կը դիմացնէ, որպէսզի այս երկրի վրայ յոյսը ունենանք։ Պօղոս առաքեալ գրեց. «Մենք սուգ կ'ընենք, այո, կու լանք, բայց ոչ թէ աշխարհի պէս, որ յոյս չունին։ Քանի որ գիտենք, որ Յիսուս յարութիւն առաւ, մեր սիրելիներն ալ օր մը յարութիւն պիտի առնեն այս ֆիզիքական մարմիններով, բայց նոյն ատեն կ'ըսէ Տէրոջ խօսքը, որ այն վայրկեանին, որ Տէրոջմով ննջողները, Տէրոջը հետ քնացողները, անոնք, որ Տէրոջը զաւակ են, կը քնանան հոս, քունի կ'անցնին եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ կ'երթայ իրենց հոգին։ Իրենց հոգին երբեք չի մեռնիր անգամ մը եւս, երբ որ Յիսուս ըսաւ Նիկոդիմոսի, որ դուն պէտք է որ նորէն ծնանիս, այդ նորէն ծնանիլը մեզի կու տայ այդ յոյսը, որ Տէրոջը հետ պիտի ապրինք յաւիտեանս յաւիտենից»։ Այս երգը իմ եղբայրս Տենին գրեց, այսօր իր տարեդարձն է, այո, գիտեմ, որ այս աշխարհի մէջ այլեւս իր տարեդարձը չենք տօներ, հապա երկինքի մէջ ինքը իր կեանքը կ'ապրի յաւիտեանս յաւիտենից, բայց այս Սամոս 23-ը կը յիշեմ, երբ որ իմ մեծ հայրս, որ ան ալ Սամուէլ էր, հայրս Սամուէլ Դոկտորեան, բայց մեծ հայրս Նոյեմի մամայիս պապան, Սամուէլ Փաշկեան, երբ որ Տէրոջ քով գնաց եւ իրեն համար մենք յիշատակի ժողով ունեցանք Փասատինայի մէջ, քանի որ ինքը Պէյրութ էր, երբ որ Տէրոջ քով գնաց, մենք բոլորս Փասատինայի մէջ եկանք միասին։ Երբ որ Տենին ելաւ, որպէսզի կարդայ Սամոս 23-ը, ըսաւ, որ կ'ուզեմ կարդալ այս Սամոսը, ինչպէս որ իմ մեծ հայրս հիմա, Սամուէլը, կ'ապրի Տէրոջը ներկայութեան մէջ յաւիտեանս յաւիտենից, քանի որ կ'ըսէ վերջին համարը. «Յիրաւի բարերարութիւնը ու ողորմութիւնը ինծի հետ պիտի գան կեանքիս բոլոր օրերու մէջ, եւ շատ օրեր Տէրոջը տունը պիտի բնակիմ յաւիտեանս»։ Ուրեմն այս երգը, երբ որ ինք գրեց տարիներ առաջ, անկէ վերջ, այդ թաղումէն վերջն էր, կը յիշեմ, ինքը շատ աղուոր կ'երգէր ասի, մեզի համար շատ ազդեցիկ է իր ձայնը, բայց կ'ուզեմ ես Տէրոջը փառքին համար այսօր յիշել այդ երգը եւ երգել ինչչափ որ ես կրնամ նուագել եւ երգել, իբր իմ եղբօրս Տենի Դոկտորեանին յիշատակին։ Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Սամոս 23։ Տէրը իմ Բանի մը։